Treftadaeth. Mae o'n cwmpas ni ym mhob man. Mae y tu mewn i ni. Mae'n ein siapio ni. Mae'n ein hysbrydoli ni. Mae'n cyffwrdd â ni. Mae'n ein gwneud ni pwy ydyn ni, pwy bynnag ydyn ni. Ble bynnag rydyn ni'n byw, beth bynnag rydyn ni'n ei garu, beth bynnag rydyn ni'n ei gredu. Mae treftadaeth yn dod â ni at ein gilydd, i ddathlu, i goffau, ac wrth barchu gwahaniaeth, i rannu ein storïau, a darganfod rhai newydd. Mae'n rhywbeth byw sy'n brydferth ac yn wers o'r gorffennol. Treftadaeth. Mae'n ymwneud â mwy nag adeiladau, mwy na thirweddau, mwy na dim ond pethau. Mae'n ymdeimlad, yn wefr. Dyna sy'n cysylltu ni i gyd, yn gorfforol, yn rhythwyr, yn emosiynol. Treftadaeth. Mae'n rhoi cysur i ni. Mae'n ein herio ni. Mae'n ein helpu ni i weld pethau'n wahanol, rhannu safbwyntiau gwahanol, a newid y ffordd rydyn ni'n ei gweld ein hunain. Treftadaeth. Mae'n rym gwell. Mae'n trawsnewid lleoedd. Mae'n ailegnio cymunedau. Mae'n creu cyfleoedd i bobl. Mae'n dod â chwa o awyr iach yn ôl lle mae wedi golli. Treftadaeth. Mae'n ymwneud â mwy na'r gorffennol. Mae'n siapio ein dyfodol.